Inarado kan sarong e-trike ang 5 nakaparadang bihikulo sa General Luna Street, Naga City kasubagong alas 8 nin aga. Basado sa inisyal na investigasyon, naghalat nin pasahero ang e-trike. Alagad sa di pa naaraman na rason, bigla subot ining naging wild. Asa sa mawaran ning kontrol ligi ang driver na nauli sa pagkakaarado sa tulong nakaparadang motorsiklo, sarong kotse, asin sarong pick-up. Maswerte sa naman na daing nalugadan sa insidente. Accordingly, sa driver, bigla daang nag-wild si e-trike niya po, Igingay nagpundo mismo sa may atubangan kang gate ng police station, NCPO mismo. So may mga nadanyaran pong motor. Posible naman na mahampang ang e-trike driver sa kasong reckless imprudence resulting to damage to properties. Actually, hilingon ta kung saan malaog po si categorization kani i-track kagwa kayang i-categorize po yang kang LTO tapos kung saan sindang tinampok lang pwede mag-agree. So, saro po yan sa hilingon kang investigador. Pangalawa po, ang pwede yung kampangon, reckless imprudence resulting in damage to property. Tama yun ang pong tao na banyaran. Katakod kan insidente, nangapunan ng opisina kan NCPO sa mga motorista na antes na magbiyahe pero pagriparuhon muna ang mga pigmamanehong bihikulo nga ni makaiwas sa diskwido. Para sa mga baratang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.